Nos ta wak awe ku tin un minister di ekonomia ku ta risibí krédito pa tur lokual ku e ta hasi, renobashon di monumentonan, renobashonnan den Kaya Grandi, sierto proyektonan ku e ta ehekutando, tur esakinan ta basá ariba estudionan ku nos komo partido avp, fundashonnan a ehekutá. Esakinan no ta plannan ku a bini for di e minister aktual, pero ta plannan ku partido avp a laga kla pa komunidat di Aruba. Esaki ta locual cu ta partido avp, semper pensando, presentando su mes como un partido pensativo a base di contenido. Raportnan ariba infrastructura, nos por wak con esaki a wordo realisa den e construccion di e linear parksnan, unda cu no solamente e ta un infrastructura, pero e ta un caminda unda hende ta bini hunto, unda hende ta move, unda hende ta aprecia nos naturalesa, ta aprecia nos pais. Nos ta wak e Vierbandsweg, nos ta wak e Wativos Boulevard, unda cu ta Perkurá pa tin un fluho di tráfiko mas efisiente. Tur esakinan ta plannan pensá pa nos di partido avp. Nos ta wak tambe plannan ku a wòrdu iskibí den desaroyo ekonómiko. Kon nos ta bai atendé ku nos desaroyo ekonómiko? Nos ta wak ku na e momentonan aki bo tin un gobièrnu ku Ke tu bai ta hasiendo estudio? Mi ta kere ku nan ta bai kas i nan ta bai sigui hasi estudio tambe kada bes ku bo puntra minister di ekonomia, minister di naturalesa, diferente minister, kada bes nan tin ku hasi estudio. Mi ta bisa bo ku den e momentonan aki no tin plannan pa bo, no tin momento pa bo hasi estudio den gobernashon. Ora bo bin pa goberná, bo ta bin pa goberná pasobra bo plan ta kla i prepará. I nos komo partido avp ta realisá esaki pa nos tin nos plannan bon definí Pa nos por realisá e ambishonnan di nos pais. Plannan, proyektonan grandi riba ekonomia manera diversifiká nos ekonomia utilisando energia alternativa. Nos a bini ku institutonan tambe di di Hulanda manera TNO ku a yuda nos pa duna kontenido na e vishon aki. Energia, nos ta wak ku den momentonan aki bo tin kuotanan di energia, kuotanan di awa ku ta praktikamente impagabel pa nos komunidat apesar ku e gobièrnu a A promete nos comunidad cu ta bay baha esaki pero bo ta wak cu ta ranca for di e institutonan aki cu tin cu suministra a cuota di cu tin cu suministra awa y energia na nos comunidad ta ranca dividendo for di nan cu ta percura cu e prijs no por baha. Mi ta kere esaki ta un maneho contra comunidad di Aruba y nos den pasado tabata tin diferente estudionan haci Kon ku ta bai regulá e preis di energia, kuota di awa i tambe kon nos ta bai atendé ku e transishon energétiko di nos pais, unda ku nos ta un pais bendishoná ku awa, solo, biento i nos tin ku utilisá nos rekursonan natural tambe pa nos por generá energia. Nos ta wak tambe plannan ku a wòrdu skibí ariba kon nos ta bai desaroyá nos espasio públiko. Kon nos ta bai renobá nos kaya grandi, kon nos ta bai renobá nos infrastruktura, nos barionan, nos skolnan, monumentonan ku ta wòrdu restourá pa nos tin un pais di un kalidat sumamente elevá. Nos tur ta deseá di mira un Aruba desaroyá, un Aruba próspero. Den momentonan aki bo ta wak un pais neglishá i bo ta mira esaki den aspektonan físiko di Aruba. Den tur skina di nos barionan bo ta wak ku desperdisio a akumulá pa mal maneho i inkapasidat di gobernantenan. I e ta momento pa nos por tin atrobe den gobernashon personanan ku tin amor pa komunidat di Aruba, ku tin liderazgo, ku tin kurashi, ku tin determinashon, pero tambe goberná ta sosodé a base di preparashon. I esaki ta e momentonan di preparashon ku nos ta referí na dje. Tambe nos ta wak ku tin vários dokumentonan produsí, por ehèmpel ariba un vishon pa San Nicolas, ariba un vishon Pa Kaya Grandi, nos ta wak kon esakinan a resnodá den diferente proyektonan ku ta na benefisio di komunidat di Aruba. I tambe nos ta wak ku tin diferente temanan, dies punto ku nos a rekohé for di den nos komunidat, unda ku ta sumamente preokupante ku siudadanonan, nos komunidat tin ku traha dos, tres trabou pa simplemente por sobribibí. Nos ta un partido i un pais, nos ta un partido ku ta para pa kalidat i mihó kondishonnan di bida pa nos hendenan. E no por ta saludabel ku un gobièrnu ta pretendé i selebrá ku nan tin un surplus, ku nan tin ratingsnan positivo, miéntras ku un komunidat ta biba den preokupashon finansiero diariamente.